Ti Masakbayan. Ti napalabas, nagpasngay ni Sofia, kat pinanaganan na iti Josh. Iti panaglabas ti aldaw, dimmakal anaturad, kan nasingpat ni Josh. Iti may sang aldaw ng agsarsarita da Jeffrey kan Maria, simmangpat ni Salod. Papagayam, denggan tituloy ti seryetay wita alawas anapawan. Kwentas. Dito'y drama tayo, Ti Masakbayan. Nagragsak ka mata makisarsarita ka ni Jeffrey, si Maria. Anya ka diti pagsarsaritaan nyo? Ibagaman kanya? Ha? Adda kayon, ma'am? Nakita naklang arudon, damagang pailaang. Kunak, ulitem, no anya di kinatawa am itay. Ah, ay ko, ma'am. Diyan nga min istorya ni sir. Adda ka no nagkalay sa senior citizen. Kan ubing pa'y abalasang. Anya ko ma. Anya ti nakakatkatawa iti dayjay. Awam makide, ma'am. Sige, panawan kayo pa'y. Adda ka ti ibaga mo na masapol mo, tay may ka diti mansyon. Apay akas ti saludsod mo. Nalipatam ka din a fiancé na. Jak nalipatan. Iso nga rod adamdamagag no niya ti bagawa na masapol mo. Amo mo tikid-kid dawag saan ka di? Kalaysa. Apay ngamin adi ka makauray. Urayam pa'y kung maanaan nayas ti taray ti negosyo, akay bang bangon ko. Ngamanon atawan ti relasyon ta, Jeffrey? Adda ak pa'y matla ditoy, sa anak mo tapi manaw. Anya kadi pa nati sapulam. Apay ka nangagsang sangit ka asimmangpat, manipod pagadalan, anak. Kasano? Kat ko na ti kadalak. Bimta ka kano iti kawayan. Tawan ka no, daddy. Apay kumabimtak ka iti kawayan, anak. Saan apod no ti sasawanda? Apay ngay nga rod. Ngawan pa'y nakita ka, daddy. Intay jay unay, taday pakitakan ka, anak. Umay ka ni jay unay. Intay jay kwarto, taday pakitakan ka. Erwar mo ti kwintas? Daytoy lang ti pakalaglagi pan ti anak ko iti ama na insan. Ha? Wow! Nagpintas a kwintas, mami. Daytoy ti kwentas ti dadim. Isuhasan mo apatpat yan ti bagbagada, abimtak kay ti kawayan, anak. Pagkwintas ko nga rod dayta, mami. Ibagak ka dagiti padak ngobing. Ako kwa ni dadik daytoy a kwintas. Pagkwentas mo, ngam saan arumbang nga ipakitam ka dagiti padam nga ubing daytoy a kwentas, anak. Ha? Apay ngay asaan ko nga ipakita, mami? Saan asinsinan daytoy a kwentas, anak? Kayat ko saan ka analiday. Tada day ta naggapo iti amam a kwentas. Kamaliti naramid mo. Apay nga impakwintas mo iti ubing, tinangyan na akwintas. Tapno saan amasaktan tirik nana, nusutilan dagiti kaadalan na. Ang mga nuday dya akwintas ti mangisagmakkan kwa na. Imbagak matkit di na ipakpakita ka dagiti pada na nga ubing. Ubing dya anak mo. No nataengan ti makakita iti kwintas, ang mga numasulisog. Kasanon, no pagaramidan da ti ubing iti madi, tapno maala dalaang ti kwintas. Saan ko na panunot dayta? Kayat ko laang matamaikat ti sakit tinakam na, iti panang sut-sutil dagiti pada na nga ubing. Naimbag ta simmangpet kan anapan nagayayam, anak. Apanak lang iti sirok ti kayo, mami. Mingmingmingak ti kwintas. Kinindaw ko kan ni Jesus. Nga ipakita na kanyak ti akin kwintas iti daytoy. Ngam ibagakan ka, asaan nga amin akid dawam kat mapatgan. Adat yung no panawan kan gundaway,
Tapno itad na ti anyaman akid dawam kan kuana. Agurayak no kaano dayta, mami? No di na mapatgan dayta akid daw mo. Ada sa bali awagas. Wano bindisyon nga itad na kan ka. Kasta ka di, mami? Urayak latta apat gan na tikid daw ko. Sana sinsinanday ta kwentas, anak. No makita ti managdakdakas, amang ano sipdutan da. Wano pagaramidan da ka iti dakas, tapno maala da. Ay, saan ko nga ipagpakita, mami? Naalam ka di ti kwentas ka ni Josh? Ay, pakaisagmakan na lakit di dayjay. Imbagaklaang ti patag ti kwentas. Isulaang ti pangipapapasan na iti iliw na iti amana. Ay, wam. Taalaang mutlaang ti kwentas. Delikado ti ubing no adda makakita. Kumaa, no sinsinan ak kwentas. Sige, inton sumangpat. Ibagak nga alaag pa iti kwentas. Ta isublik to kan kwa na inton dumakkel. Rombeng laeng. Di mulaam mo, no adda di tatidakas ti panunot na, katrabsuten na latan ti kwentas. Apay ngamin ano makita nga agsangsangit ti anak ko kat maditiriknak. Nang runa no may papan iti amana. Talaga akas na, tamay sa kakat nga rod nga ina. Ngam, panunutam ko maan na imbag, ti siguridad na. Kasangay ko daytoy umay alawas. Mabalin ka di ang mapantamot agpasyar? Mabalin ka di amang awis kapelay ti sabali akadwam nagpasyar. Ikan kay ti kwarta. Ada 2 a plane ticket ko. Aramaten yung aktor. Adamat passport mo? Tur, sa di na pagilian. E di Singapore. 2 a plane ticket. Mabalin? O sige, umanugotak. Tigayam ko ani Ana ti kadwak nga agtur. Sige. Itad ko ken ka ti 2 a plane ticket. Apay, adi kay mawag nga umay ka. Imbag, tadyak pa'y nakapanaw. Agrub-grubo hatak ko maarumwar ita. Napatpatag to ibagakan ka, ngamday tapapanam. Ibagaman nga rod, noan niya day ta? Napatagmat lang ata, akas iti imbagam. Agtur tayo di Singapore. Ada 2 a plane ticket nga inted ni Jeffrey. Agraman kwarta nga aramatan ta. Oy, galante talaga ni Jeffrey. Agasam, takaraman akpay. Saan ka di pa nga expired ti passport mo? Saan pa'y? Mabalin pa'y? Nasayaat nga ron. Mapantanton inton umay alawas. Okay, amiga. Naragsak mo't ni Ma'am Salud arimor itay bigat, sir. Itaman pa'y. Intad ko ken ko na ti plane ticket nga usarik ko mamanang. Marengrengak ngamin iti kanayon nga ibaga. Oh, di awanan ti aramatin niya, sir. Mabalin ko ti mga alay ti sabali. Naimbag no mapani jay. Masigurado nga agbayag jay. Medyo mabayag mat nga rod no kasta, sir. Nasaysaya at pa, no, ipa-extend na ti panagyan na ijay. Tap na awan mangrengreng kanyak. Ay, madamag ko man, sir. Awan ka di ti plano yo amang ikalay sa kenkwana. Jengarod ko na kon. No mabalin la ko maanipapan ti mangikalay sa akin ko na. Nagkarumotan ti traffic dito eh. Anya ka di ti mapaspasamag. Maladaw ako ni ti opisina. Wala nga main, boss. At masimsimin to dita masungad. Sapay, ayan ti intersection ti asid na. Diyos kay. Intun maminsan, saan adito ti pangipagnami ti lugan? Natapok namin di taigid ti syudad, boss. Permi atapok ti lugan mo pa. Ngam kastoy mo't dito eh. May sa orasan nga agur-uray ta dito eh. Kaya't yung araw, ngay jay tuigid ti syudad ti pagnantayaw, boss. Iti asidag ti pagadalan ti elementarya. Uray sa dino ditan. Basta makadanon ta adagos iji opisina. Hello? Asino da ka day?
Saan na ita kwarto, tadandani akong sumangpet. Ha? Sumangpot kayon, sir? Wen, saan mo ngay bagbaga dita sumangpetak? Sorpresa ti sasangpet ko. Saan ko ngay bagbagakin ni Sir Jeff, sir? Di ka kadi makaawat. No awan ni Jeff, saka agdalos dita kwarto, tapno sorpresa kunak manan. Matungpal, sir. Sige, rugya nga ro dun tagdalaw sa awanda. Sige nga ronan. Yunay-unay ko asaan mo ngay bagbaga sumangpetak. Okay, sir. Matungpal. Bye! Idulin ta pa day ta kwentas, ta mga numapukaw mo, anak. Ha? Saan ko apukpukawan, mami? Saan ko nga ipagpakita iti asino man? Alaam tumatla ang inton dumakkel ka. Saan pa'y arumbang agkwentas ka, iti kasta kapatag akwentas. Mabalin ka di? Ngayon ton bigat mo langan nga alaan, mami? Please! Apay ngamin. Itad kwenton malam, mami. Promise! Sige, ikarim asaan mo nga ipaiga mo no ipakita iti sabali. Sapay mapan ka itay di pagadalan. Wen, mami. Promise! Ingkang aruda ni di pagadalan. Anadam ti kwentas, ha? Saan mo nga ipaigan kan ipakita iti asino man? Kaya't ko jag-shopping dito sa Singapore. Ada nakita ka na pintas abag. Kaya't ko dayjay. Uray siyak mat. Adamot kayat ko agatangan. Pakalaglagi pak iti kasangay mo. Nga, intornak dito sa Singapore. Kanayon ko makastoy. I-treat nak ni Jeffrey nga agtur. Nagasat ka, amiga. Saan akastoy kagalante ti asawag? Ay, kuripot dayjay. Nga masikuranak, tadinak matla ikalaysan. Uray di na kaikalaysan. No itid naman ti masapsapol mo. Ayos lang ta. Nataltalgadak matlaan no agkalaysa kami, amiga. Hello, Papa. Nakaawag kayo man. Kumusta kayon dita? Kastoy lata. Kanayo na makumikom iti negosyo. Ada ka di importante nga ibagayo, Papa? Agsimpa kayo kuman kani salon. Ada ka din nagtulagan nyo apan nagkalay sayo? Napan nagturi di Singapore, Papa. Diyak maguston ti naramid na panangulbud kanyak. Apay, kasano kumangay nulbudan na kaakunam? Imbagan ang masikog nga oras saan mat. Ipapilit na ngagkalaysa kami nga oras saan pa idi analpas ti ipapaaramid ko apasdag ti negosyo. Aniya? Imbaga na ang masikog nga oras saan? Dahi tatipod no, Papa. Masurunak lakat nga rod kan kwa na. Saan ka kadi ama panidya trabahom ita, insan? Diyak manam mo. Kasla nadagsan ti baro kong ko ita. Nagpakadakit ti boss ko, ajak pa'y lamapan ita. Amangan mat no ada sakit mo, insan. Apay adi ka mapan iti doktor. Banog ko la siguro daytoy. Takanayon nga ti overtime mi. Padasak man matag-leave. Agi na nakangarod, insan. Kasapulang matinan ha. Narigat no trabaho akanayon. Wensa, insan. Kat, kumusta mo't nga iti panaglaklakom? Adumot la ka diti gumatang iti basit asari-sari store mo? Adamat basit. Saan mat ngamin adak ka la sari-sari store? Boss, kapilitan nga iturong ko tilugan iti kalsada iti igid ti syudad. Traffic manen. Anyapay nga eh. Iso na lang tanatapok. Nabayag sa tapang nakasiminto ti kalsada. Amangan no isarunudan to na ito asimintuan, boss. Barang ano sana makurakot ti pundo na. Naitakat ti parikot dito'y pagilian tayo, boss. Ano ti buhaya ako nada? Ah, ti Obing, kalat ang nagbalasyo. Sos! Dandanain, boss! Oy, Nagkwapo nga Obing. Ah. Apaya, kasla. Ah,
Dumsagak, takasaok. Anyapay dagiti sumaruno ang mapasamak. Papagayam, di uliwayan na denggen, ti paggibusan, ti seryetay wita alawas ang napauluan. Kwentas, dito'y drama tayo, ti masakbayan. Insurat para iti radyo ni Steph Mero. Kan iti direksyon, Virgie Paclay. Musika, Dante Martinez. Computer recording technician, Joffer Anas Basit. Isagsagot kada kayo ti MPBC Drama Production Center iti DZWT 540 kanda ito'y nga stasyon. Agyaman kami itingkay panang tarabay.